Iris. Love, mommy. Love, mommy, Iris. Peekaboo. Mamimiss yan ni mommy. Ang bango ng baby ni mommy. Bango naman ang baby girl. Bango ang baby girl. Miss ka ni mommy. Kiss mommy. Kiss mommy. Kiss mommy. Okay lang yan. Pabalik naman si mommy. Balik si mommy po. Mommy's come back here. Balik si mommy, rest. Balik si mommy. Rest. Balik mommy, baby girl. Baby girl. Malungkot siya, guys. Kasi aalis na naman si mommy. Alis na naman si mommy. Kitty Iris, don't be sad. It's okay. It's okay. Sad ang baby girl namin. Sad ang girl. Mami. Love you. Mama. It's okay. Mabalik si mami, okay? So, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Chink. Bye-bye. So, this is our dinner tonight. Bago kami magbiyahe, guys. So, kain tayo. Nag-order ako sa backdrop. Ayan. With iced tea. Ayan. Iced tea tayo, guys. Let's eat na, guys! Tara na! Ayan, sarap siya, guys. Kain tayo, guys. Sad ikaw, baby girl. Sad ikaw, Iris. Sad ang Iris namin. Babay na si mami. Iris. I love you, girlfriend. I love you, Iris ni mami. Love mo, mami? Mamimiss ka ni mami. Hayaan mo, nandito si Ate Jinren and Tita Jennifer. Sila mag-aalaga sa'yo, okay? Hindi ka na nila itatali, okay? Iris. Antok ikaw, baby girl. Hindi ka na po tatalian. Lagi kayong aalis ni ate. Sige lang. Iris. Sad ang baby girl. Love, mommy. Love, ikaw. Ay, bye-bye sa bahay. Uwi na kami. Bye-bye. Paulit na kami, guys. Ayun sila ga, oh. Masunod sa mga. Bye-bye. Bye-bye sa bahay ko. See you next time. Maybe next year, you never know. Ayun, Iris! Iris, rest, maganda. Rest. Iris na maganda. Masikip ang mani. Pati lusabot masikip. Masikip din ang lubot ni Iris.